Et on s'attaque à de la peinture sur des conteneurs. Suivez-moi. La brosse, le produit, et ça, c'est plus rapide. 1. Je pulvérise. 2. Je brosse. On a brossé 1 minute, maintenant on laisse agir. Vous voulez voir le résultat sur la peinture, mon produit, comment ça marche? Suivez-moi. Et ben voilà, il n'y a plus rien. Tout ça, c'était de la peinture avec une bombe.